Hello, sopi u le nao ka laijon cheng ho. Video khat ana sem hitin. Koi tabang hiche lung hi hekha jong um mai thei ju, hekha lou jong i um mai thei ju ana veu hite. Very, very danger na. Hiche lung tabanga leiset na danger hi atam nan ahin lela. Ama hi ana toh het dehset in ha ana ti chu i het diuvin kahin seiyin ahi. Hiche lung hi namu ahile, ana that in lang mo pai mang hih in. Tha a leinoiya vui ding ahi. Ana veu hite. Lungmul Bisan Pal li na kiti hin. Danger mong mong ana hiche ho hi. Dahdil phung thing leiya na. Koi tabang kisukha kha jong i um mai thei u ka tahsan in, keima jong kana kisukha kha in. Pathen lungsetna jal in keima chu, ka khut chu hapta ni ho vang chu nat ka thu in, thinglhang lou, ahilou le titi jong ka kikah min thei thei in, dei thil dang dang lou le ai kana bol in, Pathen lungsetna jal ti ding ham a chun kana damdoh in ahi. Ahinla mi khat kana het khat vang, hiche lungmul bi ana kisukha ji, hiche lungmul Bisan pa a, ana kisukha ji in, akhut a ana lut jin, akhut chal atan tauve. Ti jong chu eimi mama, ka loi ho mama khat kana het a um in, ahinla ama chu kho chom ahi ji in, hiche tabang lungmul bi ho a kona hi ina kiven cheh diuvin tepna kahin nei ji. Adehset a kisan farmer natong lou bol mi nu le pa sopi u le nao laijon cheng ho. Ina chih thei diu, mamot mot a jong na mo toh lou ding, hampa lou hing ho mo lho lou ding. Vettup chan a imasang, ipi um em ka masang a ti ho. Gel puma, vet puma, phatecha na itoh diuvin tepna kahin nei ji. Keima hin hiche thinglei hi lhou a ka che hin, tuni a hi among ana khul thim tan. O, thing jong apha in, adup jet jet jing ana. Ahinla la, vangphat pin hiche lang ka phah masang in alou sung lah ka ve masan ahile lungmul Bisan pa. Hitabang lungmul bi poisonous, mihem tahsa chunga dinga kichat um tah, kichat um tah thil. Hiche ho a kona hi kiven doh ding hi thil pha ahin na. Ajeh chu thinglhang lou le ai pot louva, mun gamla tah thinglhang a um te dinga thil hahsa tah hi adehset a hiche lungmul bi natoh ahat dan hi. Jan a hu hung vah deh deh a hung dap ding ahile, lung ahol ji, an ahol ji hi atiuvin abi hin. Achat nin isunga, eitum in vannoi leiset iti ilu kithing jeng a itha hi o. A reaction ana toh nasat, power nasat dan chu. Hijeh chun tua kona koi tabang hijongle, lungmul Bisan tabang lungmul bi ho hi, lungmul Bisan pa mu um ahile, natha ding, natha a napai mang lou ding ahi. Natha a napai kha le, nang hilou le nasopi u le nao koi ham khat in, ago jong le abi hi, agu hi thi thei lou ahin, thil dang hi, ganhing dang ho khu itha ahile, gu jong itha le agu bei jin, ganhing dang jouse jong khu ainu bet ho na, itha jong le agu bei jin ahi. Ahinla la ama vang hi, that jong le chun agu tonsot ana bei lou ahi. Hijeh a chu iti bol ding ham, abol ding dan jong kahin vetsah diu hin tin. Hiche lungmul bi tabang ho a kona hi ikiven diu poimo tah ahin ahi. Tulai deh deh lou bol season lai ahin, lou lho che lai, changlei, thinglei, ahilou le thil dang dang, phailei na um nom in ahi na. Hijeh chun hiti ho a kona hi ikiven diu chu tahsa a jong poimo tah khat ahi jeh a keiman hiche vlog chomcha kahin bol hin tin. Lungmul Bisan pa hi, ahinga hi iti um nasah uvem, iti nagel uvem, athi a hi ago a le, ahinga hi, hoijoh hi ana toh, reaction agu hi na em. Ti hi neocha keima het dan hin sei inge te na. Hiche lungmul Bisan pa hi, ijat um in paten na ve leu chun. Bung jeng ahi o. Ahin lai tua hi ahinga ahin, ahin pehna hi agu hi ana behseh pon, nat chun nanai, ahinla la. Hiti tah chun agu ahat val pon, ahinla la. Ahing sanga ago a, athi jou nunga agu na kitoh kha ahile, agu na cheh ahi ti chu ihet uva. Hijeh a chu, hiche lungmul Bisan pa hi, Koi tabang ana mu kha imuva, na lou lhona ahilouleh, na in vel lah lhona ham ahilouleh, na khul vat, na gam vat, na khul lah, na vat na ham ahi a na mu kha jongle, that in lang pai hih in. That in lang vui teitei in hiche. Hal jong hal mang hih in. Na hal mang kha ahi jongle, atam nom jeh in, kihal kiti hi amaho lung hian lang ganhing dang ho hin ama u hin na. Hijeh chun amaho jingin ama u le le u hipon atam nom in, hiche a kona hi kiven diuva, hal jong hal lou ding, teng le pai jong pai lou ding. Iti nama jongle, i tha uva i vui diu ahi na. Tucha ham ahilouleh, chempong ham tupheng ham a lai a, ama ti beh chu alai hah pon na. I vui teitei diuvin tepna kahin nei ji. Hitabang lungmul bisan ho hi tijat mong mong ahi o. Kei vang ka tija mong mong jing ahi. Ajeh chu, keima tah in jong khatvei kana kisukha ahitan. Khap kiti. Ana vel tin mai chun. Alen thu vang hi mai hi poi na. Guys. Ba, mai hilou chu la. Ave ti mu ho. Tu chun kichi mong mong tai. Nasa mong mong na. Ana toh hi nasa mong mong na, guys. Hiche pi hin vannoi leiset mihem abi khat lele samjang ti jong lou, samjang sanga nga hin. Hibanga lungbi, sam sanga nga khat in. Hiche khun i khut asut kha a. Van i keng ham i chot kha a. Amu ning thei hi lungdon um mong mong jeng hi na. Gunei la a, gunei chungnunga kana het ahitai ama vang hi. Phatichan na gel un lang, ana ve un lang, na mu mu nauva hiche hi. Hing hoi lou ding, tha ding vui ding ahi. Tua keiman attack hin bol tai chi. Mala heta kahin. Phone camera ka dop hi jeh chun. Tahi, ka che lut na, tha di dan lampi ka ga gun hi. Pi le, come on, guys. Okay. Lai chu. Khat tam vala chu. Chutabang ho hi attack. Hero teitei diu hi o. Tabang ganhing chavai ho hi. Tha louva i koi lou diu, vui louva i koi lou diu hi na ve ve. Tahi che a. Ve u ta. Good guys. Ave u. Pe ing. Tua hi. Hoilai ham. Lou pam ham khat letna pen a ka ga vui ding hi o. Ana ve u ta. Tha a nasatah a. Thing hong kong chan chan hi ong guys. Tabang lou pam lah hi vui ding hi. Ti tabang lah hi na. Thil um lou na. Ipi hile. A khunga la manchah ho a kila tu ni hi. Agang e. Ana jam doh go hi ka that tai. Ka that tai, ka tuh chen deh hitai na. Cha ka tuh chen hitan. Tahi. Tahi lai a. Lai thu a, ama hi alen ahipon. Neocha khat bou hi jeh in ve un. Tahi. Lai a. Tahi ruh khum ding. Pong thetna teng le. Na mol, na se na ham. Na mol na voh lih na ham, na tha na ham. Tucha jong, tucha a ka tuh lih hin, hiche tucha hi. Na mo khoi lou ding hi. Na khut a tahi na tuh na hi na ka mo khoi jeng lou ding hi. Tabang tucha hi, na tha na hi. Tahi, hampa ho a hi, kile langa tan bol ding. Ding le. Kinga tahi. Bi ni khet lha ding ngai in ahi. Hin a mol pa chu, tha na mol chu chi hi, hi in. Chi hi hin ka che li na mol chu ka che na chu. Taho gam pha dom a na pai ngai o. Khatvei ding a chun ka vui doh tan. Lai don a hi, lungmul bisan pa chu ka vui hi. That in. Ole. Hiche lungmul bisan pa a kona ina kiven diu. Kua thil khoh tena ka gel jeh a keiman. Hichu natong mi ihiuvin na. Natong lou hon vang lungmol bisan pa chu hoi tabang ham, ita um ham, itabang ham vang chu hepouvin te. Ahinle la, hicho natong ho, eiho tabang ho dinga na, danger poimo tah, tijat um tah thil ana hi jeh chun, hola a kona kiven diu dan, vlog chomcha hin sem nau, ana ve ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, koi tabang sopi u le nao Zogam Sihpi channel ana view lou lai hilou le, ana mukha lou lai um le, ana ve utin, share na thei thei na share utin, kithokhom thei thei na kithokhom ute. Kakipah e, Jai Hind, Zogam Sihpi channel.